Ini ada pertanyaan dari Ibu Sela. Anaknya usia 2 tahun 4 bulan, kalau batuk flu sering sesak. Pernah dirawat karena radang paru. Gimana supaya batuk sesaknya tidak kambuh? Nah, jadi dugaan saya anak Ibu Sela ini kena asma ya. Jadi kalau dia sesak, dia bunyi waktu buang napas tuh ngik ngik ngik. Nah, jadi eh, dugaan saya ini kalau dia sering sesak, ya ini asmanya udah cukup berat ya. Jadi kalau supaya nggak kambuh ya agak susah. Nah, yang penting itu pada asma ini kan saluran nafasnya sensitif. Nah, jadi baiknya minum obat anti alergi yang agak lama, sekitar 1 sampai 3 bulan. Misalnya desloratadin atau montelukast. Nah, kenapa harus agak lama? Karena kalau asma itu saluran nafasnya itu permukaannya itu nggak mulus lagi, jadi ada sedikit ya berantakan begitulah, nah, bocel-bocel. Nah itu saluran nafasnya gampang terprovokasi oleh apa? Nah misalnya paling sering itu polusi, debu, udara dingin, asap rokok, asap kendaraan. Nah jadi sebaiknya hindari segala macam polusi itu. Nah, jadi jangan kasih mainan berbulu, selimut berbulu, atau loncat di kasur, lempar bantal guling, AC yang terlalu dingin. Nah, spray kalau bisa seminggu sekali diganti ya. Sesekali kalau sinar matahari bagus, bantal guling dijemur. Nah, lalu lengkapi imunisasi karena kalau anak sakit ya dia gampang terprovokasi jadi asma, sesak, nah, flu setahun sekali, nah, juga vaksin yang lain ya dilengkapi. Nah, dan cukup tidur ya, karena kalau kurang istirahat, antibodi di tubuh kita juga akan berkurang. Makanan yang bergizi, coba perhatikan apakah status gizinya sudah bagus atau belum. Nah, baiknya sambil imunisasi, diskusi lagi sama dokternya mengenai status gizi, obat-obat anti alergi yang harus diminum. Kalau perlu ya pakai diuap ya waktu sesak. Nah, itu akan sangat membantu. Semoga dapat menjawab ya.